السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على les synonymes, les antonymes et les homonymes et l'adjectif qualificatif. اول حاجه نبداو بلي synonymes. Les synonymes sont des mots différents mais de même sens. Les synonymes sont des mots différents mais de même sens. يعني لي سينونيم هما واحد الكلمات اللي هما مختلفين، يعني ما كيتشابهوش ولكن عندهم نفس المعنى. exemple discuter, parler, bavarder. discuter, parler, bavarder. كما كتلاحظوا هنايا عندنا كلمات مختلفين ما كيتشابهوش ولكن عندهم نفس المعنى. discuter يعني كيناقش، parler يتكلم، bavarder يثاثر، عندهم نفس المعنى. content, heureux, joyeux عادو عاوتاني مختلفين ولكن عندهم نفس المعنى وهو الفرح والسعادة. les antonymes. les antonymes, les mots antonymes contraires sont les mots de sens opposé. Les mots antonymes contraires sont les mots de sens opposé. يعني كلمات متضادة، كلمة وضدها. مثلا bon, mauvais, bonne, mauvais. bon كتعني جيد، mauvais سيء. dehors, dedans, dehors, dedans. و dehors كتعني لنا خارج، dedans داخل. content, triste, content, triste. content كتعني فرح وضدها حزين، triste. ندوزو les homonymes. les homonymes sont des mots similaires à l'écoute mais de sens différents. sont des mots similaires à l'écoute mais de sens différents. يعني هما واحد الكلمات ملي كتسمعها كيجيونا متشابهين ولكن المعنى ديالهم مختلف. مثلا vert, vert كنطقوهم بنفس الطريقة vert, vert. ولكن ملي غادي نجيو نشرحوهم على حسب l'écriture ديالهم، يعني كل وحدة كيفاش كتنكتب. vert الأولى كتعني لنا زجاج، ولكن vert الثانية كتعني لنا اللون الأخضر. عندنا مير، مير نفس النطق مير، مير، ولكن عندهم معنيين مختلفين اللي هما مير الأولى كتعني لنا الأم، ولكن مير الثانية تعني بحر. عندنا تاني اي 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 نفس النطق ولكن اي اللي كتنكتب لنا او تي هي أداة من أدوات الربط كتعني لنا و، ولكن اي الثانية او اس تي هي le verbe être au présent. le verbe être au présent. عندنا a sans accent وهو le verbe avoir au présent. وعندنا a avec accent وهي أداة جر، les prépositions أداة جر. غندوزو دابا l'adjectif qualificatif. l'adjectif qualificatif est un mot variable
qui exprime une qualité, une manière d'être, d'objet ou de la personne citée. L'adjectif qualificatif est un mot variable يعني يمكن يكون masculin, féminin, pluriel, singulier qui exprime une qualité, une manière d'être de l'objet ou de la personne citée. Exemple, l'adjectif qualificatif هو النعت كما كنقولوا باللغة العربية النعت. Ma mère est gentille. باش نعتنا la mère ma mère est gentille يعني الأم ظريفة. Le ciel est bleu aujourd'hui. Le ciel est bleu aujourd'hui. كيفاش داير داك لو ciel bleu. هذا هو النعت ديالو نعتنا بلون bleu. Les touristes semblent satisfaits. Les touristes semblent satisfaits. يعني دوك السياح هما نعتوهم satisfaits يعني راضيين على هذاك يمكن ديك الزيارة ولا. Les touristes semblent satisfaits. دابا غادي ندوزو لبعض الأسئلة اللي تقدر تطرح لنا في الامتحان ديال السادس ابتدائي. غالبا ما كيطرحوا هاد الأسئلة. donner un titre au texte يعني خصنا نعطيو واحد العنوان للنص اللي قريناه من خلال شنو فهمنا يعني هنا من كيتحدث وكنجاوبوا عليه بهاد الطريقة. le titre du texte est كنكتبوا العنوان اللي اختاريناه. ثانيا la source du texte يعني مصدر النص منين خدينا هذاك النص. il extrait de وكنكتبوا شنو هو المصدر اللي دائما كيكون تحت من النص كيكون تحت مكتوب هو واسم الكاتب. ثالثا l'auteur du texte يعني شكون اللي كتب هذا النص. le nom de la personne qui a écrit le texte. le type du texte يعني واش narrative, descriptive, explicative واش نص سردي نص وصفي أو نص كنشرحو فيه شي حاجة explicative. de quoi parle le texte على من كيهضرنا هاد النص الفكرة العامة للنص l'idée générale du texte. ندوزو للغرامير. reconnaître le groupe nominal sujet et le groupe verbal. قبل ما ندوزو لي فراز غادي نذكركم بشنو هو لو جروب نومينال سوجي وشنو هو لو جروب فيربال. لو جروب نومينال سوجي هو اللي كيتعلق بالفاعل سوجي كيتعلقنا بالفاعل شكون هو شكون دار داك الحدث. وباش نعرفوا شكون هو خاصنا نطرحوا واحد السؤال ديال شكون دار ديك الحاجه شكون دخل شكون خرج شكون كلا. pour trouver le groupe nominal sujet on posait la question qui من. وهاد هاد يعني الجواب اللي غادي يكون يعني ممكن يكون شخص ولا يكون حيوان ولا جماد. وبالنسبة للجروب فيربال فهو يدل على ماذا فعل الفاعل شنو دار داك الفاعل هو لو جروب فيربال كيتعلق لنا بالفعل. دابا ندوزو لي فراز اللي عندنا. لا فراز الاولى لا بروميير فراز لا في écrit un conte. دابا باش نعرفوا لو جروب نومينال سوجي غادي نقولوا غادي نطرحوا السؤال ديال qui a écrit un conte. la fille
هي le groupe nominal sujet. écrit un conte هي شنو دارت شكون يعني داك الفاعل شنو دار كتب لنا واحد الرواية كتبت لنا واحد الرواية وهو le groupe verbal. La deuxième phrase Ahmed regarde la télévision. Qui regarde la télévision? Ahmed. Ahmed, c'est le groupe nominal sujet. Regarde la télévision. شنو دار أحمد؟ كان كيتفرج في التلفاز وهو le groupe verbal. Regarde la télévision. La deuxième question. Identifier le complément et sa fonction grammaticale. يعني غنقول واش complément objet direct ولا complément objet indirect. غادي نذكروا عاوتاني شنو هو le complément objet direct et le complément objet indirect. الكومبليمون اوبجي ديريكت هو مفعول به مباشر كيكون مباشرة من وراء الفعل عكس الكومبليمون اوبجي انديريكت فهو كيكون غير مباشر يعني كيكون مصحوب بواحد الأداة من أدوات الربط واحد البريبوزيسيون مثلا دو ا اكسيتيرا. ندوزو لي فراز اللي عندنا je conduis la voiture. je conduis la voiture. هنا عندنا جاي مباشرة la voiture ما عندناش قبل منها شي préposition فهو le complément objet direct. La deuxième phrase il pense à son ami. il pense à son ami. il pense à son ami. عندنا واحد البريبوزيسيون وهي à. إذن هذا complément objet indirect. La troisième question. Distinguer les compléments circonstanciels de lieu ou bien compléments circonstanciels de temps ou bien compléments circonstanciels de manière. يعني عندنا le complément circonstanciel de lieu فهو كيدلنا على المكان. complément circonstanciel de temps كيدلنا على الزمان أو الوقت. والcomplément circonstanciel de manière كيدلنا على الطريقة كيفاش تدار داك الفعل. ندوزو لي فراز اللي عندنا هنايا Je vais à Paris. Je vais à Paris. Paris فهو مكان. Complément circonstanciel de lieu. Nous partirons ce soir. Nous partirons ce soir. Ce soir فهو كيدلنا على الزمان أو الوقت فهو complément circonstanciel de temps. Les enfants jouent sagement. Les enfants jouent sagement فهو complément circonstanciel de manière كيدلنا على كيفاش دار داك الفعل واللي هو اللعب يعني هنا الأطفال كانوا كيلعبوا بدون شغب. La quatrième question. Reconnaître l'adjectif qualificatif et son type épithète ou bien attribut. يعني احنا غادي نشوفوا فين هو l'adjectif qualificatif ونقولوا واش épithète ou bien attribut. نذكروا بشنو هو l'adjectif qualificatif يلا هضرنا عليه فهو النات. كيفاش غادي احنا نعرفوا واش épithète ولا attribut. l'adjectif épithète كيكون مباشرة من وراء الاسم. attribut كيكون فيه واحد les verbes d'état يعني كي نشوفوا في لا فراز ان verbe d'état غادي نعرفوا بأنه adjectif attribut.
ما كانش فيه شي verbe d'état فهو épithète. عندنا هنايا لا phrase الأولى محمد porte un petit sac. كيفاش داير هذاك لو ساك اللي خداه محمد؟ فهو petit يعني نعتنا بأنه صغير، فهو adjectif épithète حيت ما عندناش هنايا شي verbe d'état. La deuxième phrase, ces enfants est triste. Ces enfants est triste. كيفاش دايرين هاد les enfants هادو؟ فهما حزينين. adjectif attribut كيفاش عرفناها؟ عندنا قبل من triste est و est فهي le verbe être au présent. دابا غادي ندوزو les verbes d'état شنو هما؟ كاين عندنا être ou bien paraître ولا تلقاو sembler ولا devenir, demeurer, rester, avoir l'air, passer pour. نعاودهم لكم. هادو خصكم ضروري من انكم تحفظوهم عن ظهر قلب، خاصكم تحفظوهم باش تعرفوا تفرقوا ما بين l'adjectif attribut et adjectif épithète. Les verbes d'état. Il y a 8 verbes. Être, paraître, sembler, devenir, demeurer, rester, avoir l'air, passer pour.